Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 506 nian. Uluk nanain, mai ita bá rona Nai Maromak nia futar liafuan. Nai Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Pedro hakbesik ba Jesus hodi dehan: Ha'u maun e alin sala dala wa'in hasoru ha'u karik, ha'u sei perdua nia dala hira? To'o dala hitu? Jesus hatán ba nia: Ha'u la dehan to'o dala hitu, maibé 70 dala hitu. Tan ne'e Maromak nia reinu hanesan liurai ida ne'ebé hakarak hatene nia tusan ho nia atan sira. Wainhira nia hahú sisi tusan, sira lori ema ida ne'ebé iha tusan osan rihun 10. Tan nia la iha buat ida atu selu, nia na'in haruka fa'an tiha nia, hamutuk ho nia feen, oan sira, ho nia sasán tomak, atu hodi bele selu. Atan ne'e hakne'ak monu ba nia ain hodi dehan: Na'i, haraik loron ruma mai ha'u, ha'u sei selu hotu. Na'i hanoin atan ne'e, fó fali perdua hodi perdua tusan tomak. Molok sai, atan ne'e hetan nia maluk ida ne'ebé iha tusan osan 100. Kaer tiha, hahú hatatan nia dehan: Selu ó-nia tusan. Maluk ne'e hakne'ak hodi husu ba nia: Haraik loron ruma mai ha'u, ha'u sei selu hotu. Maibé nia la hatán, lori bá hatama nia iha kadeia, hodi sisi to'o selu tusan tomak. Tan buat hirak-ne'e, ema ne'e nia maluk seluk laran susar tebetebes, bá haktuir ba na'i buat hotu ne'ebé sira haree. Na'i ne'e haruka bolu nia hodi dehan: Atan aat, ha'u perdua ó-nia tusan hotu, tan ó husu mai ha'u. Ó mós labele hanoin ó-nia maluk hanesan ha'u hanoin ó? Na'i ho laran hirus saran nia ba dadur-na'in sira, to'o nia selu tusan tomak. Nune'e mós, ha'u Aman iha lalehan sei halo ba imi, wainhira imi ida-idak la perdua nia maun e alin ho laran hotu. Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i Ita. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ho Nai Maromak nia futar liafuan ne'ebé hamaus ita no hafanun ita ida-idak atu reflete hamutuk. Ha'u ata sei husik ba ita-boot sira reflesaun badak ida-ne'e, ne'ebé dehan: Maromak nia futar liafuan konvida ita atu muda ita-nia vida. Ita muda saida? Ita muda ita-nia hanoin, ita-nia hakarak, ita-nia hahalok sira, no ita muda ita-nia moris rasik. Ida-ne'e ita hanaran katak ita atu la'o ba dalan konversaun nian. Ita hakarak bá to'o dalan Maromak nian. Muda vida, muda an, muda hahalok la'ós fasil. Ita muda ita-nia moris hodi hanoin ba loron aban-bainrua nian, katak loron ida, hakarak ka lakohi, fiar ka la fiar, ema hotu-hotu sei hasoru Maromak. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Iha reflesaun uluk nian, ha'u ata rasik husu ba ita-boot sira. Ho liafuan badak ida-ne'e: Ita-boot sira ta'uk mate? Ha'u hanoin ita karik bele dehan ha'u ta'uk mate. Ha'u mós bele dehan ha'u ta'uk mate. Tansá ita ta'uk? Se Maromak ho ita, se nune'e iha loron ida ita sei to'o ba dalan ida-ne'e, ita-nia destinu. Se nune'e iha ita-nia moris, ita buka atu hadi'a ita-nia an. Atu nune'e loron to'o ba daudaun, se Maromak bolu ita-boot, bolu ha'u ata, bolu ema ida-idak atu bá hasoru nia, ita rasik sei aprezenta saida, no ita aprezenta an oinsá ho Na'i Maromak. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Iha pontu ida seluk, hanesan ohin ita rona tiha ona, Jesus rasik hanorin no dehan ba ninia eskolante Pedro nune'e, katak atu hatene perdua. La'ós perdua dala hitu, maibé 70 dala hitu. Katak tenke hatene perdua ba beibeik. Hatene perdua malu, no perdua ba beibeik. Susar saida atu ita ema aprende atu perdua? Se ita reza ami-aman, ita reflete liafuan ida-ne'e. Hanesan mós ita aprende atu perdua ema seluk. Na'i Maromak perdua ó, Na'i Maromak perdua ha'u, Na'i Maromak perdua ita hotu. Labele moris iha ódiu, vingansa, hirus, laran-moras, luli malu, lakohi atu hasoru malu, hirus malu. Se nune'e ita seidauk hatene atu perdua malu. Perdua ema sira ne'ebé halo aat ba ó, ba ha'u, ba ita ida-idak. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u taka reflesaun ida-ne'e hodi konvida ita-boot sira atu haklean ita ida-idak nia moris ho Na'i Maromak nia futar liafuan. Lee Bíblia, kontempla, reflete, medita, halo orasaun, no lori ba ita-nia moris loroloron nian. Abensoada semana.